Hoi nō reira te iwi, koinei te wiki e kapi ai ngā tatau o te Kāreti o Waikohu kia tūwhera anō ai a ia hei kura ā-rohe ā tērā tau. He whakarerekētanga tēnei i pīrangitia ai e te hapori me ngā whānau o te kura kia noho tonu ai wā rātou tamariki mokopuna ki tō rātou kāinga ako ai. Nā, kei te karaka a Waikohu kei te māuru o Tūranganui-ā-Kiwa, e whai ake nei ko te pūrongo a Edena Smith. Koinei ngā reanga e toru o te whānau Brown. Ko Waikohu te kura, ko Waikohu te whānau. I konei katoa aku tamariki katoa haere ki tēnei kura. 15 aku tamariki. He mema a Te Ārai Wini nō te Poari o Waikohu hei tautoko i ana mokopuna. Me te hari, ka noho tonu rāua ki te kura ā-rohe hou. I tērā tau kei te haere mai ōku, tōku teina me ōku whanaunga ki tēnei kura. Ā, he pai te whakaaro nō te mea ka taea e mātou te manaaki i a rātou. Nā te hāpori anō i whakaae kia tū he kura ā-rohe, whai muri i ngā kōrero a te Manatū Mātauranga kia kapi ngā tatau o te kāreti. He pāpouri tēnā but me kī au Hei a, hei a, he kura anō tēnā. Ko te āwangawanga nui o ngā whānau, kei mahue rātou ki te tuku i ā rātou tamariki ki te tāone kura ai. Engari ka ngaro tō rātou whanaungatanga, kotahitanga hoki. Kore ahau pirangi ki te haere ki te taone, no te mea i konei o matou tupuna me o matou matua. Kia noho tata mātou ki a rātou. Me te manaaki i toku tuahine me toku teina i roto i tenei kura hou. 100 orau o ngā tauira kei tēnei kura he Māori, me te aha 80 orau o rātou kua whiwhi tohu. But they're very humble in that success. They don't necessarily sort of stand up and say, look at me, look at me, I've, I've passed, I'm really successful. Hei te Paraire te rā whakamutunga mō ngā tauira, ka whakatūhia he rā whakangahau. Ahakoa ko tō te rā mō te kāreti, e kore e ngaro tōna wairua. Irina Smith, Te Karere.